India, Pakistan. Kumpuraba Yegnavanisi, Lanjao Kanana Ngamgani, Kanana Maithigani. Leba Anisig Lansang the Karikaramba, Kayamna Tawunga Makulaishing, Paiduna Tamnari. History the Hangani and Luragadi, Pakistani in Jagi Kutta, Hanjan Maithivan Krabni Havisi, Mioyaman Hector Harakani. Adu Leba Amagi, Tawunga Masi, Makwimokina Matamatongi, military the Thadhan River and Milunduk Matungina, own Masod Mung Lady Vani. Angan with the 1,000 Gimatam the Pakistan, US Kagimarta, security partnership Highway Nova, Maru Mapangi Maria Samjilaptuna, Pakistani military su, Apavakusuklai patient Bahuklani, Lanmishing su and among Madil Taba training Funkrani, Makogi military Tawunga Masi, Kangin Hengalaglani Highway Staida, India Koksik Bahuravani. Adubu, Pakistan ni chabi ki thabak tawre. Afghanistan da Taliban forcing tengwang pide havisi American intelligence na khanglakpudagi US amasung Pakistan laiba ani singi marisi komthong naraktuna malem da khwaidagi khutkan panganba democracy chatpa laiba odibi US amasung malem da khwaidagi mising yamba democracy chatpa laiba odibi India laiba ani singi marisi oini chesinki michang sangagi warisi tanja chana phaijilaksi hujingmakidi amamam da thengaina bada kari kamdawgani haibadu hana khangminasi Pakistan force dagi Indian force na ukhak chaweli upon by Indian military personnel si 1.444 million ne Pakistan gina subnagi 654,000 haidi lakh taruka lising yakhi mari khangni India gi upon ba reserve personnel masing si 2.1 million ni loina na Pakistan gina subnagi 550,000 khaktani matangs dagi ekoina khangba ngambasi missing yamba henbana maram oiduna main power gi matang si Pakistan dagi India na sathina lingbe heli haibisni Defense budget the Sangam Nabdasu, Indiana, Pakistan defense budget tagi, Saruk Lom Hena, Chauna Thadhari. Indiana, US dollar $61 billion Hitamatamda, Pakistana, $11 billion Tamak Hitari. Asikum Maslaivana, Indian Lanmising na, Pakistan dagi Hena, Mekanasoiba, Hena Sakti Lebukusuklaishin of Siam Heli. Nongtaki Sakti the Yanglagasu, aircraft sing si, Indiagi 2,123. Loinana, Pakistan Gina 1,372 Kangni. India gi apunba fighter fleet masings na 538 ni Pakistan gina subnagi 356 nongthaki landa Indian hena mathau pangba mangam san be hendori basi apai gi masing henba khakinati India gi fighter fleet manung staida Sukhoi Su-37 fajjana tawngamba Russian fighter chani humpu yawbusnani Pakistan ki maikaida Sukhoi Su-30 ka paba yagadaba kuma fighter hairagadi F-16 hariba American fighter singsni adbu laibak thibadi Pakistan da leriba F-16 singsi ayamban upgrade tawdriba fully modernized tawdriba ngakto oibana Sukhoi Su-30 singsiga lamba paba nokane ahen ma mathong mangam hapchandriba upgrade tawdriba skak natana makoi gi F-16 fighter masingsi subnagi 76 tamangairi Ayamba Pakistan Air Force ki khulai singsi Chinese natraga joint Chinese Pakistani fighter singni Chinese fighter sings di ngallingai digi hongna US Samsung Russian fighter singsiga changdam nabada no khini dana expert sing da phongdok tuna talagli bani taseng balanjao ma sokna ba matamda Pakistan bu India na nongthaki landa tati tawina torok pa hibisimadi masimadi soidra bani lanmi bo oiro khusukulai bo oiro hondon jin tawna ba India gi apun ba transport aircraft masingsi 250 ni Pakistan gina subnagi 49 India gi helicopter masingsi 722 Pakistan gina 346 nongthaki sakti natraga nongthakta maning makhatam na lengot pasi Pakistan dagi India na am hengani India gi oina honjanna papai bi masing yama maramna awang nongchuki chingman gi jaga sing dasu matam changdana lanmi bo oiro arumba equipment sing bo oiro mafam chana matam chana honjal hoduna saphagada phirai sem hoba mafam kal ho poitokani Masisu lan mai pak na wagi achawa parama moidoribani India da ki Pakistan lakchaba matang hanagadi attack helicopter masing hianbasni Pakistan gi yankhai taruk India gi subnagi kulumdoi adubo attack helicopter masing kharakak hianbasnadi oibe yabadi natri maruina fighter plane masing dadi India na okhak helibani asugum masilaibana Pakistani masang athok chaboina defensive oibe lalong da lanthing narakani Akhoi ujug Lanjao si Kangpal da waithasi Kangpal da laglagadi Kangpal gi khwaidagi kananingai oiba kulai si man battle tank plates no oidoribani Kangpal gi thabuks dasu lingbasi Indiana dum hendauri India gi apun mateng si 4292 Pakistan gina subnagi 2200 ni India gi main tank si Soviet na sawa anoba upgrade hapchalaba T72 ni Pakistan ki main battle tanks na China na sawa Type 59 ni masimakti China da sajai haibitani Soviet ki coffee ni ama boiro tank lan from the su mogul su chang su en India na Pakistan bu hanjan nikhanduna maithi ba pigani
Artillery force masingdasu India na Pakistan dagi marang kaini yambe hele. India gi lising mari Pakistan gi subnagi lising amaga chani kun tarukni. Leitak lekhani makta India na kutum chanchan be abagi oithokpa chauna laikra matung staida leiba anisigi ising lanmi navy gi sakti singamuk changdam na duni yengsi. Ithak yai gi boigera irol nong gi boigera navy gi matang stasu Pakistan dagi India na sathi na mapangal hele. Indian Navy gi apunba vessel masing si 285 ni. Masig manungda aircraft carrier ma yauri. Pakistan gi apunba vessel masing sina subna gi chama khangni. Makoi gi di hojik fauda aircraft carrier semat leitriba maramna samudra dagi nongthaki sakti thagat pahibisimadi oithok naroida maramna Pakistan and India ga ising yaida lam thengna bahibisimakti masana makhong thongna suicide tawjagi lanjang lakbaga amhata gani. Maramsina masdasu Pakistan na defensive oiba lalongda masagi samudra khongban mayan nakna masang apthok chanabgidamak lantheng narakani. Leijari vessel krasi Indian Ocean da joro sangna thawjilaktuna aircraft carrier na ataw lanban gum ngliba Indian Navy ga khang mayok na balan pamda lantheng nagi thorang lagloi. India gi apunba destroyer masing tarani Pakistan gi nausik phawda destroyer somata leitri. India gi submarine 16 Pakistan gi nipan. Naval war da Pakistan mai pak pe abagya sasi machena ma phaw leite. Hojai koi lalongi matang na mukhang minase. India na Pakistan dagi sakti leibe henjaragasu English ngani nipan gi Mumbai terror attack ta Pakistan intelligence ki khut yawi habisi tasengna khangla matung da faw India na Pakistan bo warak pangam kidabagi maramsi India na aron ba pawsi khanglaktuna khut thagi thorang lakpa matamda Pakistan force na hana mangjong na makhoi gi saphagda firei position semduna border da lan gi thorang pombalo shinduna sem saba han kiram banani Madugi film dudaida karigumba India na khut thaba horam lagadi Pakistan di India gi mayokta nuclear shakti soidana siznaramgani Kulai phabe hen badanatana main power su heliba India ga makhau pong nong khanaba ngamlibasi nuclear shakti paiba leiba moiram banani nuclear warhead masingdi Pakistan na India dagi masing khajiktang faw helibani Mumbai terror attack dagi phawwa parana India na Pakistan ga lantheng nanaba anuba lalong ama pathoki madubu cold start haina khangnai lalong sigi pandamsi Pakistan ga lanjao ma thengai na gi hairagadi Indian force pumba Pakistan territory da sagun tawduna ngamna huchinduna yoshin bahaibisni Laitok na hairabada lanjao du makhoi gi elaka doina suknanaba thorang bani asumna maramda masagi leibak le hauda lantheng naragadi makhoi niam sizinaba pamliba nuclear shakti singdu sizinaba yadana lekna toktori bani tasengna sigum lalong sina bu mai pak lagadi Pakistan India gi khutta tummada pangkui kui gi da balaite Karigumba lalong sina fellow iduna Pakistan na first strike policy gi matung inna masang aktok chabagi namada nuclear shakti sizinnarak lagadi India su manava shakti na khut handawri bani asumna nuclear gi oiba lanjao ma on kiba taragadi kanana ngammi kanana maithi haiba toidok palaitana leipa ni mang maphong khangna tumna mangminna dawri bani lan gi fall haibu masini karigumba India na Pakistan ga lanjao ma lantheng na gi hairagadi cold start hariba lalong si mai pa han mathau tai nuclear sin na landa Pakistan India ga lamba pa ba noman kini matik chadri